Nyob zoo nawb, tsis muaj dab tsi noj su thiab ces tsis tau noj su thiab ces tsis npaj nrhiav zaub noj su thiab ces tuaj tshum txiv phuaj las noj nawb, nyob saum no nawb no ne. Ntsuab pis pog saum no nawb. Cov ntsuab ntsuab kheej kheej hauv no ces txiv phuaj las na. Peb coj nej mus saib noj txiv phuaj las. Yog tsum lab tsuag lub ntau tsawv suab. Txiv phuaj las, ntxim qab tawv tawv, siab daj rhwb rhuv xwb. Saib tus no noj ntxim qab tiag tiag. Noj txiv phuaj las puas qab thiab? Yog, qab tshaj li puas yog? Ua kuv lub xov tooj nrov suab. Tab tom kaum kaum na, ntxim qab ntxim qab na. Noj saib, noj kuv saib ho. Noj txiv phuaj las kuv saib ho. Puas qab? Ntxim qab tiag tiag yom. Peb pom xwb peb los ob ncaug tib si li. Txiv phuaj las. Tom lawv ib nyuam teeg ntau qhov neb. Lub caij no lub caij txiv phuaj las siav siav. Noj puas qab thiab? Qab los? Puas xav kom muaj txiv phuaj las noj no tas li txhua hnub? Puas yog? Nej puas tau muaj? Ntxim qab heev ne. Pom xwb los ob ncaug txiv phuaj las na. Tab tom no noj txiv phuaj las. Daj rhuv xwb txiv phuaj las. Coj nej mus saib ze na. Txiv phuaj las na. Ub, ntxim qab heev yom. Ntxim qab, qaub thiab qab thiab, ces tsis paub hais li. Soj sab ib kaug soj. Tsis qab ntses as yog? Qab mas, tsis qab los nws yeej qab qab li os. Ub, mus ntses ntxiv. Txiv phuaj las na. Kaus kuv huv pas kom tsis kaus huv lawm ne, tib tshuav ntau niaj. Tsis muaj noob ho. Ntsaum lawv kua txob na. Tau ib teeg, noj ntxuag mov xwb yog. Pab tsev na, coj peb noj ntxuag mov tsev na. Xav nws noj qab qab xwb yog. Noj txiv phuaj las xwb puas qab. Ub, qaib puv tsev as. Tus no yog qaib sib ncaws na. Noob qaib sib ncaws, ncaws keej na tus qaib na. Noob qaib xya meej los na, xya meej npaj na. Leej twg nyiam no tuaj yuav na. Tus nqi na tam sim no tso tau na. Lub xyoo no nws tab tom plhis plaub tas, koj tis koj twg nyuam qhuav pib tuaj xwb. Plaub caj dab nyuam qhuav pib tuaj, yog noob qaib xya meej na. Zoo nkauj kawg, loj siab ntshua no na. Leej twg nyiam no hu tuaj rau kuv na, xav coj mus ua qaib sib ncaws yuav nyiaj na. Cov qaib no ib txwm yog qaib ej nyob Xaiv Vias, 10 phav dollar hauv Vias Cas los xwb na. Thov ntawm ib tug xiauj, ib tug aib xiauj na, ib tug aib xiauj Nplog los na, coj los tu na. Nws tus khub coj mus ntaus twb noj yog peb meej los lawm no na. Noj txiv phuaj las ntxuag mov na. Puas ntxim qab? Ua ho, ci qhov zaub no ho, ua qhov mov no mas. Puas qab? Noj ntxuag mov tub si lawm hab. Ua haib dhau no yog li ne. Peb coj nej los saib txiv phuab las no xwb, nej lwm zaus peb coj nej mus saib dua na. Tias tus hlub ntxim hlub luaj li noj mov ntxuag qaub phuab las xwb.